tongtwi twi phano kisa nungdrok hai nungdrok wnglai thung hwnwi chwng phailai tini rwlai tongphaimani. Oro kisa sathai kwlaio, sorkar bo haino borokno charwni bagwi rogwino tongo. Hai phano oro bisingo chwngbo haino sorkar le bwswk roi charwjaknai ba, khe chwng je bwkha gwnang phano chwng kisa roi charlaiya hwnwi oro elakani borokno chwng jotoni sai chukya kuno chwng phaiwi mairung kisa tei alu kisa rwlaiwi chwng mai bwtwi nunglai phano thanglai tonglaiya hwnwi. Hwnkhe tak bwskango sorkar rok chwngno teibo phunugwi tongkha je chwngno mangnang charwnai. Hwnkhe bo o mangnang mamung bai phano kwdwk kwrwnglaijamano hwnwi chini oro elaka tongnairok je bikha khangra tongnairokno mai bwtwi kwrwngdrok khe phano rwlai mano hwnwi chwng. Chwng koyekjon hai phaiwi tabok oro rwlai phaikha. Bwswk family no mairung rijakha? Hwnkhe oro 80 kg khe mairung khe rwlaikha, tei alu khe 1.5 kg khe rwlaikha. Bwswk family? Hwnkhe no family hwnkhe 30, 32 poribar nai tei naphai sok phiya ko tongkho, buchuk khajak tongkho, alu bo tongkho, mairung bo tongkho. Hwnkhe no chwng mono tei kaisa ang saklai muchungo. Teliamura Division TPF ni wngwi chwng kaisa Rongin Tila norokni parao phai sokphailaiha. Twma khe chini TPF khainai rok je bwkha gwnang rok, chini takhuk bukhuk rok machaya manungya wnglai tongla hinwi khwnama bai, oroni borok bai chwng salaima bai, hwnkhe no chwng omo hai khe phailaijamani. Hwnkhe o phailai thani o chwng norokni bagwi mairung tei alu tobolaijak kha. Hwnkhe no bono no chwng thwiya drok khaiwi nukhungo sani bwsa bwtwi takhuk bukhuk ma buphano twilaiwi mai bwtwi nunglaiwi chalai tonglaijawano. Hwnkhe no tei sorkar bo haino chwngno ration rok rwui tongo tabok, khoknwi o khoksa rok khe rwui tongo, kebo mangnang rwnai rok hinwi salai tongphimani khwnago. Haimano norok botorok bo siwi tongmani khaibai jadi. Hwnkhe no je kisa malaijamano bono no mai bwtwi khe kwrwng chalai hwnwi bono uansuk jadi. Hwnkhe no tabok omo hai jora wngkha je 22 tarikh ni sing corona bemar no Bharat sorkar song ba chini Tripura hani sorkar wngthung, chini Tripura hani borok dopha wngthung, borok jotono o rugini yoklaini bagwi kaisa hachal hachal khe tonglai siwano hai hwnwi bazar nukha lailiya nogo tonglai siwano. Hwnkhe bazaro nangmani nangsok kha khe thangwi phaikha khe nogo phaiphru bo haino yathek sugwi mwkhang sugwi yak sapan bai sugwi kaha kwrwng khe sugwi nogo hadi hinwi hwnjakmani. Twma khe corona virus hwnkhe yak bai yak solowi phailaio. Hwnkhe chwng bwsa bai bwsak phano nangkha khe bwsa bai bwsak solowi phaio. Haini khwnao sajak je doctor rok samani. Hwnkhe chwng oro jagao no chwng noksing tongkhe bo machaya ma tonglaikha, tangni bo malailiya, hwnkhe ba omo hai kheno chwng kisa misa rwlaijamano norok chalaijadi, hwnkhe chwng oro bisingo o je niyom no bo chwng manwi ma tonglai sinai hai se. Hwnkhe o niyom no jototuku manwi tonglai masak chwng swkno kwdwk rugi kwrwi khe tonglai manai. Haini bagwi nwng taksa jora twi, tini jora twi chini Tripura hao rugi phaiya kho hwnwi chwng taksa jora twi chwng net rogo, mobile rogo nuklai tonglaijago. Hwnkhe norok bo norokni bwsa bwtwi rokni khugo khwnawi manwi tonglai bai jadi, bwsa bwtwi rokno kwchwng khe tong jadi, sapano pai phulaijak maya khe chini ba chakhwi thapla. Agi phano chwng ba chakhwi thapla tolwi se chwng ba khorok sulai phaima nuya de ba. Boi phano yak rok akorok no kaham khe ri rok sulai yakoi chwrai rokno okra chakra rokno khe tonglai jabai di.